Míomh chairde agus míle fáilte go dtí Lá Idirnáisiúnta na mBan ag craoladh beo as cultúrlaí ceann crí lear na Gaeilge in nura. DCC go map beor Nidirlín agus am farse. Éis le sin caiithí gur Lá Idirnáisiúnta na mBan atón. Well, is me a Cara Park, is Alín tour, Ceol tour, crack tucker proficient me, agus tá mén seol a couple carja. Tá panel cant gallant a go gin seo, agus bhailam sibse a chur in aichne le chuid de má charja a tá an seo timpplair an tabla don panel cant. Mar dúirt me a Cara agus tá magol an maicanis a chóirta den ganile, fáilte. Hi, is mis Saratha ní Chearlan tá mé gobar sna main generalta agus le déine tá méid stúracht don chéidir ach de grabíon sig agaracht a ggóir chláirithe telefíse. Mis Mary de Largaí is ar leor leanaí mé ach tá mé gobar an seán is mar altar sa cultúrlan. Is me sé I finna gantí is an srapá mé tá mé gobar mar bhíorthir éidirn seo sa cultúrlan le thutar sé bhíonas. Is me sé dar ní cheanan agus is ar seirmé leis an Dairy Journal agus is as Dairy. Éis le sin na sin panel cancer le. Tá muidir go a bhéon seo bé sibh sé géistelan tásúlagam ar fé ar a clig nó mar sin. Agus tá neart le flé ó gin aniu caiithí mé ra. Bhí muidir flé seo coppla lánús go háirthe san ifigan seo sa cultúrlan. Agus is dóithe sa céaddal síos, ba bhfuil am an céiste chur ar cabbí duna te géirí freigra thuirtú. Anhfuil an lá seo daí. Dunar bé. Siadam ghil sin Jackar le freigart mar siadam go bhfuil sé daí go mór go bhfuil muid cinne le arcáin hain agus ar an saithí go generalta agus ar na rudí a táimeid dhéanú agus na rudí tá buinte amach a gin agus na rudí a táimeid géirí buinte amach. Ag siadam an amana tá rudí a bhaidan leis an lá seo agus cinneol deanan siad a bhhailart den rud a táimeid géirí tá a go hain Finn lá seo éí or mé rudíanú. An dí le seoanna fin Lá Idirnáisiúnta den man, an dí le seoanna agus mé anna na rudí seo tíornáisce agus bhil so go tá níl sa gom tar rud ag buint leis tá duine géirí orín na rudí seoanna agus tuigem caiimiid mu téna chu chun cin agus a rá na rudí seo a dhéanú ag siadam go bhfuil rud an sin beidir a táirín smuoine faoi. Tá sílam bhhain ceart agat ó híomh ag géirí rudaí ail uasa siar an asca do Lá Idirnáisiúnta na mBan, nuair tá smuoine fao coolra. Cad é coolra? Bhí mé héon tá héon cóclaachtaí leis mar ó bhí mé óg bhí mé gcónaí a gáil go dtí agóid nó rudagan buinte le Lá Idirnáisiúnta na mBan ach run na pí bag staidir chulra agus is rud le faoi gró is rud faoi gró agóid a bhí géis chun ceartaí namra chun bhótáile agus an chóir sin agus sílam ggó se cinneal. Tá an gramhar tá sé eiste go daoine géirí go méid tú a chur a chuid obair Alín cabbé rud ar fáil síar náisce. Dunar béala bhfuil puinte dunar béala faoi sin na mún lá seo dhí agus céim fá? Well aontim le daran sin sínam gur chóirúin ceirí dhéanú ar méide tá bunte mágin ag gan am chéine feice a gcónaí na corporáidí allhra seo. Agus just tá siad a géirí sinna chu an cin agus just dean si get a bog mí chomperda mar ní bhhaim ggóil sé a gcónaí daréire agus tá sin cinneal eiste ar bhealach siadam nó tíontíad ar na main is a hanóí chur just an teachtar sinna agus just ní híonn sé go maiile marnta. In méle thucail a goró sé tokenistic? Sin é go dtíire. Sinnim gur hála sin a lán le muintir éireach nó bród go generalta fásta gur hála sé goró sé ag fáil an pontbáin dearag chun just a rá intiam muid le tá muidir tuairt takeíocht a cad is takeíocht mas nachhfuil runnach faclaí. Agus nuair tá na cólachtaí móra seo le dahead far agus ban bhhain agus siad ará muid ceirí Lá Idirnáisiúnta na mBan. Níl tú mar ar chóir féin ní hin ag má tatú gáil ceirí an ar Lá Idirnáisiúnta na mBan, John ceirí ar an lá sin a an lá den bléin ní bhhain don lá bhhain seo. Cé siad níos mó dhéanú na belgra thuirt don lá héan Cé sé ddíir stair nó rétá go níl cóananas an go fáil an san áit a bre ó gan sin.
Intiam le a handaine an seo fásta ach an dearrod dúsa faoi láidir na man go dogann sé an deis dúna le teach le chéile agus Lord faoi na háhar Beiidir nachhfuil cad a gin Lord faoi go handúil Beiidir ar waithe leis an neiris an a chuirtaráin le chudhór fur a bheith sna bre nach bérod so inniu ar leiad tain dé seo an bheith inta oscailte faoin na chusaí sin na tainta táhaachta dún hín. Cinse tá na fericiún tá na statisticón ó híh an síl a bridge. Ní aimmuin méid an agad bhí me leú go faoin astral ar agus deart a th síl lig go chéile muide má ar chéilen muinteir na astral amach na rá chéilen siad amach ar $1 million a an bblion a gomparage le na fer. Agus sin é hocail ar a ggóil landíní an ggóil le cholachtaí an ggóil na rudí an ggóil na rán a go fáil níl muidir fáil an agad níl an chohra sin buinte amach a gin. An sin an sibh gohfuil Lá Idirnáisiúnta na man dí do fer. Do fer sinna Tá sin am héana é fásta, but sin am gur céist cin fá aige? Mar siadam do fur le te am héin tá sé first doing ar fad animiid ar fada, mana bhfuil rud buinte leat, ní argan tú tíh immediate. So cé gur mrá muid tá rudaí in síl so gine nach wecan muid mar táid gal ná tá cabbé rud conéimiid an seo. So de fur siadam an amana ní higann siad, mar ní wahíonn siad é níl sé síl sacu. So nuair a Harlíonn na rudí seo agus statisticí mar sin agus tháinig mé rud mé fiáire siadam a dúirt go gardaithas a bhrá bhí si bh gobar go séar an asca go dtí seo. Ié si go an data ceal mína saona ó data ar leiithe mína saona ó sin go dtí an nulaigh táid a gobar síar an asca. So rudí mar sin ní higann siad é don chuid is mó táfar an nó agus tuigann siad ach don chuid is mó ní ecann siad é agus níl siad gar chuirt ar fearan saci ar obair a tá níos mó fear na mar an seo. So ar Lá Idirnáisiúnta na man arcann siadam tásúlagam sin. Sin an fásta go háirithe ó híh ngró sa teach an obair sin sa teach. Agus tá rudí a gathraíonis Tá maiadjin sin sa lochtéiste agus bhí sé sin tuair ar dúsan ar bhí me sin mar babi agus mo wathair a gobar. Agus sin an hon an más sin a thuirt don obair sin ag gompar clunne ag gobar sa teach a hanrod. Go bhfuil sin daí do fur fásta hon a bheith abalta fannach sa teach mar rud go bhfuil siad a géirí agus gan a bheith naire faoi. Gan a bheith Johnny Bug ar sin. Tá mé híon clachta bheith gobar na main fásta bhí mé gobar ar scannaíocht ag Johnny Festas agus tá lán ceal postan ar lei ag chur scanan ar bon ag Johnny scanan agus ó hí Festas agus smudíide go fáil. Sílan daoine gur sin obair ná rá as woman's work ar sure nes com fao sin agus té daoine ar gur gur rud dríochta é camera agus caiimiid fan trí bhomite níl an solas ceart in na camera ach mna bhfuil na daoine gléiste ag an neabhomite cabhfuil sibh agus tá sin sulir margheall nach bhfuil an más sin anda obair nó rá. Sin just ó mo híh má haid taithí héan. The world an atnar bíala í tatú héanana gobar fásta. léimeistehan sin. Bhí an sama gcónaí agams na rudí technicúla a bhí mé tíhhirir an camera gcónaí bhí mé gcónaí bheith am chusaí fuama agus ruí mar sin just an cinál duine tánam. Agus nar hosí me sé más na main beidir 7-8 mbliana hannas. Bhí chuid daoine bhí onanta takeúil cai me sinara a chuid daoine eile go héirithe ar drámaí agus athna daoine atá cinál ganas ar rudaí le blionantí fada. Agus nuair ecann siad thu i chatta se mar mrág sin siad cinál le seo réú meid beag dat agus heagla sinna dhéanú ná. Agus bhí géirí na gra rudaí dhéanú agus go héire is cehann am gurt seanar a bhí an níor hí mé aim ach bhí far Bhí far ó geile an ag fólam cameraúachcht ag gnéon am lomsa agus bhí meid aim sa bheith rint sin cameraúachcht agus dúirt sé sin an seanar seo dúirt sé ná bé sé sin maiile sin camera sé tosa an tosaí ar an camera agus bí aling ar camera. Agus bhí armsa gáil níos airdeanna sin a rééis agus complaintaí anna faoi. Agus an sin hánig sé má le camera bag beide ar a bhí literally cap button ó bhhain ar one button an agus
dúirt me se leis na ní sin mai goir, agus bhí am go arás just i géirí carmas ó híh bhí cad agat bhéir ag cameracht agus neis bíam sa deanú a hanna le rud agus an rudaí a rinmuid le léas a dheanú leis an feib sin leis na fur bhí a gceannas a rudaí. Bhí crú omlan deanta as mrá agin agus beidir gur sin baireacht tíar bhil sin gur fear na fur le a gearí maithas go helas go hamlan an réite heil beidir gur sin overboard, but de sé go maiid. Do mé an fur an omlan deanta as fur ní dearhead ar bí rudarbí. Mé ahan duna le sin fur in a bre. Níl sin nu coitinta? Nuir tá ahan duna nuair mrá idir fad. Deirtar sin seo rá ar fad well is rud sin gona. Fiú si chur síos na Lord na ruidir bí na papar nuach an fao duine gin Dr. Bonan Deliador Bonan female gona níirtar sin fifer beidir ar dó bhhain cai hí muid gan bhéh Johnny Jarmad go bhfuil ahrú mór ar an tohí céad blian ó han. Bhí rudaí éanta difriúil, cé go blian ó hen fiú bhí rudaí difriúil. I mó chuid síl héon talán, rudaí talán, ceartaí agus talán rudaí go just glacham sa le nachró ag má wathair, nachró ag má sean wathair. Go dtí do bhil an bhfuil ról na man ceneal masca inis an gai am bhfuil bhrúoring, sin an cé ceneal bhar ceint bhí go inis, am bhfuil bhrúoring a an rudaí anú inis. Am bhríor an ampar chlán go maithe bheith gobar a go glaciú sell bhar an dóna lig agus teachtarrás agus John Dunner agus bé caiú am leis an teile. Am bar bríorí do bhil? Tí do bhil Mary? Tá ná mana. It's given lom tá páte bhaine go tá na fihi géis. Agus nuair thuú me se aráis chun maid se bre. Bhí mé friúhrú le gachrád a dhéanú gáil amach ar maid sin mé léiste go jazz os rudaí gur mé gáil isteach sa leor lenas cóir an fphobal agus theachta a bháile tróna ar a thuirt don bhaí an duine ar dhéanú ábhartí a dhéanú agus ag an am céanna bhí páist bra agam nuair thu mé amachar sás meascras. Bhí arm heachtaráis agus obair eige dhéanú ach bhí mé gobar go páirdam seach. Bhí mé fríomhrú an rud a deichan mé gur cóidirí dhéanún sin ar as an páist mór anas go mé níos mó ama agam le éire thuirt don bhaí. Agus ní he glad gachar a dhéanú caihí tú fé cinnte Johnny mé seán nó Johnny mé siúd. Ní he glad. Bhín an brú áirt gachar a dhéanú ach dhéanaan tú ré. Caihí tú rud ag an thocrú an rud is ní dit chéan a dhéanú. Ní féidir an dárá rastal mar sin siar. Mar sin rud is obairte a géist. Sa te is fí obair agus níl mé héna géir Caihí mé sé liginn se ra námanna gur chail mé rudagin sa te agus sin an taon dóid gur thucail an teach a choirú chail mé an deipom se chun timer gáil sé agus an námanna sin níos mó brathe sin ar hosí mé. Anas bhhail am Lord faoi dun febanna na man. Cad iad na rudaí. Na féidir linn féidir bheith flé os air tá coppla pointse go an seo ó híh áganta. An céad curtúir na mísa. An ceavan leh bhar céad curtúir na mísa. An ceavan leh. Is ceavan lom sa máan le. Is ceavan am go maithe. Bhí me se bhagrálam dois a ggéalach dhéanú agus is ceavan am bhagrálan cinneal bhí daoine sé iad an bhála agus daine eile sé os a chóir. So riimiid doisa híimiid síos. Agus níor wahí mé seo réo ó hen ach wahí mé shiver de cinneal aigen agus bhí is sugam grahannig sé agus is cean ag arcéir an sin seo agus muid sa bhanscoil agus bhí an beir Spáin seo ag Johnny Slumber Party agus wascail duine acu hí síos a lárna híthe agus dúirt si it came agus rééis sin ag go leiris agus bí acu cadhí an agus bin mar a wahí mé bhí sin oh my god siad seo agus bhí sin máidín háarn agus ní dúirt mé le bhhaí go dtí ihe Jadoni. Ní rira. Agus chuir mé text taking ra it came. Agus rí si is agus dúirt si, "Well, do you okay?" She's like, "Yeah." "Well, rather be the art." "Nope."
Okay, dúir doirthaéis. Sin samilgur le náir tú le bhhaí bh me sem mar an ggéarna, le chuine me se faoi runné fáine couple lá ar leiad agus beidir bhfuil lé ag an an faoi céan fag ar wahiimiid go naíireach sin agus sílam go bhfuil aspa cinál an san idehas faoi rudí mar sin, bhí me sé de máil ag teach bhí me sé chuig blion déag díis, so becheart go méh an tóla sin ar fad agam ag an pointse sin ach go fáil héin wahí mé có naíireach sin nach romíon an a ráitla danir bí. So danir bí eile ar an áhar sin? Is cehannom má chéad cean, is cehannom hanig sé arhain agus bhí mé rang a seach, bhí mé inta óg agus just wahí mé ceal brónach is dóithe sin níor hanig sé ráis chutí blian in dhé agus bhí me cheasú sa chéad bhléin ag fáil má fictor. Don journal mar scríbhmuid scéalbug agus bhí mé cheasú na chara Claire agus just wahí mé mar dúirt tú an móchachan allhórn agus cinneal nairach wahí mé naire faoi agus tuite ok isbíní naire ríthe an léiris agus a bhí sé le tá siogam a wahí me se cinneal brúnach bhí sin jeú a chuid saoil páistes. Bhí me se ar nólas, bhí mhaíonnta mai ag chur nuoldaí dúin faoi corps a gin a bheith aonanta cinne comporta ha chorp ó híh cadéad na rudaí agus gan a bheith ag gompar cluine rá óg sin an grúsí inta burthú fi sin ná fiú daine chus deharing mar hálan na rudí sin lehí so níró sé géirí go mééis sin, so bhí me se inta ar an ólas fiochanad agus mar sin a bhí mé le ní Bobby mé mé géirí bhí mé cinneal brúgur ó an fas. And sin go gasta, you're a woman now. Sinna is ban who go master doing. Bhí mé sem mar an ggéarna, Cai ar adfuil inis go mi sé an duine is sinna ar an fanal seo. Sinna mé na caiilech béra. An ar other hála dúsa, bhí mé sé ar scáil ag croch na nealaigh an seo an nura, agus bhí Princess Anne ag dolan a fáú Don Céidir agus bhí cad agén arcar an televis leis an bhanis eáil. Tás agam ní roilas mé ach is brála thorabheith gach ban bhanis eáil. Bhín si bheith arcar an gún agus gachrad. Agus mar an ggéarna wahí mé sin nírót agam céhé géist bhí sin is cin, sin is bolaige gachrád nimhneach agus bhí me se just nuair firmíach déhí géist dúirt mí am hain ní pastin is mé céimi fé anrach bhí gachrád agus gachrád mar sin agus as sin amach nuair a hanig an cultúr mísúil chur mé se tá Princess Anne agam. Bhírála han in ar sscoil Tom ar a fásta hanig Tom. Sin agus is ceanlam nar hanig cultúr na mé sa hagam den chéidir a chaid mé clíthe peil géalach agus an sin ag an chéad sesin trína le eile dúirt buanaisteúir na fáinnealm os cór an fear an omlan pelle. Ife bhí doiadidir alam gur hanig ar ní mé ag dóéag agus sinna bagur ceil tú an clé nó nabí bharthe agus just bohí mé hí na an dónarm agus nó ag an éis sin bhí a hanig webs but Tá sé grammar in is seach gan am bé sé mátada was mar dúirt sib se bhí ceol naira arm nó ní han ceol nair bhí nair an dónarm mar Sin cean den lás aim gur thola méí tanart lás aim don chuirteir na mísa sin cean is farlam sa a cum cineo le misteach ar chuirteir na mísa. But i mé bhhaid nairech dúirt siad chuirteir nairech nó i mé le dúirt siad ar dirty shame ggóla an salach nó do bhhamó tá bhhamó an seo tá bhhamó nó má einsín na chuirteach na lás aim seo. Masúir? Níl is go bhí sin. Well, hocail lei sé. Well, tá tú géirí glaú seile bhar an focail, ghlaag seile bhar an rusin. Agus cad faoi na tá ceint faoi cinne ag sa grú leis pí bog an míon febanna tá aithne go mar landíine go bhfuil neart febanna buinte leis. Ní rud nádra ní just gra rud a hagan a han mí, but cosla rudí cosla endometriosis, polycystic ovaries, rudí mar sin na febanna mar sin am bhfuil dunar bíon seo ní mé géirí sibh chur an but am am sa Lord Tree
Tá me se isteachas amachchas a doctor le jaabblina nus I géirí réiteach eil ar naimh atánom agus go fáil héin níl freigar bí agin. But de gra bhí mé geart a hanna le mé bhí sé trom ach just mars gra. Agus an sin couple blian han just hosí sé gáil os a gáil agus níor stop sé ar fáid couple mé I ggéana am bhhain. So bhí sé sin a churis ar mo chuid dibre, bhí mé gáil an doctor, bhí sé ghlaú níos mó full of womb agus a rátin sin níl glóir ar agad agus ruí mar sin, so tá mé go fáil an gáil an éclis agus níl freigar bíar agus a bhírinne an dó bhhaim nar a héonú an doctor le chusaí mar sin Janet siad neabhart go hairithe má tá dú láirs le far. Agus na bfuair mé fríd sé coppla mrá a bhí mar doctor agim agus bhí siad san aonanta maiid a go fáil héin tá cinál choras seo go caiithí siad a an rodéile cinál negéit a an rodéile a go dtí go bhhaí siad amach go dtí a cear. So tá turas fada ród tá fiber bí agad lei sin. Agus deirtar go bhfuil an pein, a gomperis le tí a crí in amna. Ach sin an céad pointseil bhí a country ó híh le taide leiiste. Níl choramas ar bí buinte amach cín le tá cinneal rudig an seo marger le leis agus corpslanches a hanod níl golóir taide janta ar corpan am ra. James a hen go dtí an doctor agus tá chinnas cean orm. No cabbí rudig gan a gearla mo wallag, right? Dearhan sin chin far a bhád níos tromna mé a bhád go méid difriir tá babí bug sa tehanais. Babí bug. So ma héim verge gin go dtí an doctor agus tá an feib chéana gin. Tugann siad an leis céana dún. An is céim fa. Tá corp sogam go homlan difriil ó corp far, mar tá an taide jantar far. Agus lé mé fásta an fa nach neanan siad a land in a rudí seo na neanan nach mí mrá a gáil hon cenó híh taide leiiste, marall gur chun curtir na mísa is dehar na torthaí. It's like níl siad ábalta an variable sin na glacu is like well cad fuoine cad faoi corp na mrá chur cean den a cóibrí an seo rudig an thugam mané agus blian ó hen rinn siad 3D cráhar leat am ra don céad Wow. Yeah. Clomid céige a héan faoin céad den dínar ar an dóin seo agus sin é. So níl ag am níl mo jabbat a rudí a réitiú aniu ó an tabla seo a cethir chura an mó mo jabbat a rudidir bí dhéanana. Is tú heidir a féh Lord faoin rudí seo. Ag sin am rud a bhain maihí am héin go bhfuil orín cinál taide so gin héna anna. Bí am hénig strakel som a bhéistrí fásta tápáiste te goveris orm ag si am go níos móda sin orm ag fhí me se chuir siad ar palmé, well no, ar dus bhí mé gáil an doctor agus bhí siad ra níl rud a bí carlat, níl rud a bí carlat an sin ri mé má chud staidir hain, thu mé an doctor dúirt mé sin am go pláiste te goveris orm agus dúirt siad right. Rinn siad an tastal ar fad agus dúirt siad tá. So mar sin ní bhéh agam agus an leis a bhí acu na go ar an pell ach tá bíon migraines éfasach orm agus níl ceada go a bhéh ar an pell. So then bhí me se ra ó ní féidir am seo dhéanú cos bé stroke orm agus bhí siad ra right go ar an pell eile seo so tá tú gcónaí cinil cai tosa arc ar na rudí seo. So inis agus me sé géirí leisa idir caihí me se gáil agus taide dhéanú agus feile amach go gí éile cara obraí an stáibh mar níl an doctor go sin dhéanú tá siad go pell eile thuirste agus ra Johnny seo ach de polycystic ovaries tá a gahanana. Cai tú de eiste bí a ahraí cai tú aclaíochttaí anna cai tú de héal ar fad a ahraí go mé sin níos fosa ach níor na doctor rud a bí dear siad just go ar an pell bití gart. Bhí am sa éir as an pell marall gur gneanna sé níos measa mé. Tá me sé ddíirt mar a ggéanana lása dara nar bhí mé hart ar 8 nó 9 bhí na peantaí go hallca agamsa agus bhí me tuite me malaige a hanúir leis an féin agus chuir siad just díireach ar an fola mé gan fiú rudder bí eile flé nó just taidir bí anim mar dúirtú agus just sílam níú sin mai dosa go pásanta do bhearláinte sogam na hílam bhíon ní go hulk agus ó ddíir mé as an fola hartar sé bhí ó hen má haim ó bhád níos fearr ó bhád níos fearr agus má haim is cinneal
bommata nach nearna mé cinil má haide héana ag an am agus hon just arcar na réon eile mar inis Tá mé ghlaú cinil supplements is rudí mar sin agus tá fios ítach taigeir just marall taide so go héan. Cinneal féin chum tá tú dhéana. I mean, sínam gáil an gur chuid scéaltaí cinneal mar an ggéana. Bhí bheit sé dóigh na tríé agus bhí fáh bagam le crackan just acní agus chuir siad mé an fil. Agus nu bhí mé dóigh tríé an sin nu bhí mé chuigé, bhí cinneal féban agam le chuid mearslánse a bheith choú agus bhí má crackan go fáil níró si níar difar chuir siad mé peile fel eile an nuair bhfuil me le fihe an ru ag mar sin bhfuil me go dé am héanaún seo. So ddíir mé as agus inna dhé le ná mé ag magú. I sin níos lú na cocis. Chail mé chlách amhain de maithan. Bhí sé isce. Isce bhí an bhí me abad a choú níos fearr agus má arcan tú tanna rudí tanna hormóna onanta leidir. Agus deanan sé chuann sé ceine clás ar do chorp go bhfuil tú a gomper sin an rud a dhéanaan siad. So a gcónaí tú tosa ag siúlthart agus a gáilthart cosol go bhfuil tú gomper clun, so sin an fá go bhfuil grú mé sé faragach, róchainse ag barcu ális a an nóirí sin agus is cé tú ghlaacla sin agus níl sin dóir bí le bheith golará. So is rud aonanta mai é an idirlín is buntáiste ar lei a an amna is féidir le bheith míhaintáiste fásta téanú ar WebMD is tá mé marú hana féin fu mé bá sé míúan le. Seo tá me seo me sé ceintútaí bheile. Agus sin fásta an mearslan se fásta. Déirtar ó híh ag fáil ceal an doctor tá tú géirí diagnosis a eil. Go háirthe le ADHD agus autism is ruí mar sin. Féin siad na torthaí mí cheart an tamar fe, déann siad go bhfuil se seo nó siad a cén dóhil so gin cén dóhil muid go nádartha nar tá muid línta le flippin hormóns agus tablet agus a lehéid. Agus ní letar do bhrá do caiile yoga fiú golará an dóid atá siad a géirí. Cai ceileanní a bheith maiith agus ciúin agus sí agus codúil agus na rudí seoirfad. So do gasarí is dotha bhfuil tá rudí eile bhaine leis ach do gasarí bogad le uthas ligtar dóibh a bheith iad hain ach do ceileanní bogad deirtar lá sí spíciún níl ceadagad na rudí sinna dhéanú. So sílam do sin tá sé Jackar agus dún ar fad le fecham sa ar an idirdain léam scéaltaí fihra agus nuúsacha gro uthas orthaí gro siad fásta. Agus an sin maithíonn siad iad hain agus ligann siad dóibh hain na rudaí a dhéanamh ag stimáil agus a golará an dóid atá siad compordach. Mar ní ró siad riú inon a bheith compordach agus na rudí sinna dhéanú. Níl tú abalta ahrú go dtí duna grad inna nuair atá meabhair sin agad. Is rud ar leit difriúil atá ggéis, mas rud atá uthas ortá do chuid meabhair difriúil. Tá sé difriúil a maithas a más, so níl tú abalta bheith golará cosol go bhfuil gra clugan an dóibh bhfuil an dóin seo léite amach de neurotypicals mar an dhearann siad méile an bhfuil pointe ar bí eile den ar bí ar an áhar sin. Níarna siad taide ar mrá le uthas go dtí onanta le garid le agus ní sin scéal úr mar hapla bhí mu ceint ar an palagus a anrad rinn siad an taide sin sna seacatí bhí acu cé go dansre sa bhí sé. Agus bhí sé ceint leis an bhargan ag magú le bhí sé ceint leis an bhargan faoi cén dóid a heaglann seo a dhéal do catstaí. Agus dúirt siad well caihí tú fannacht seachtain bhui agus an bhístrú nádartha a bheith agat. Ní gaala sin ar Harbí. A má sin marall ní gaala sin ar Harbí. Níl gar bíle sin, he got just lans na raile an pala agus gan bheith ag místrú. ó móí tá se go rááin Tá mó dúir le anglaáil deachí mar crackan bh be fulig teach am an dúnar fa sin Jean georú ó móí so sin an fe go míon an sospa go an níl ceine níl le ceine óíachtar bí le sin agus má go hánig siad an nuas le pala fa hanne na fur agus rinn siad an taide air agus dúirt siad nóta na side effects rá air agus na side effects cíarna táne ach ní gla bareach mahan a bheith farga an éir apéan ar a ddíirí me seters me gur chaid mé mahan sin rudí fysiiciil ó híh mearsleintide
ó má dhé thionnta mé ón chaileach go dtí bloody Snow White a coppla lá bhí me le ag glóir leis na héan ag dosa trí na parcanna agus roimh sin bhí mé áú óhór a bhí ggéis margheall nach rúblam an hijack deant ar mo chorp níos agus sin in éirne. Bhí mé má farsan taachta teachtar eis. Agus cadíad na réna eile tógí le cadíad na réna eile just go sláánfar me caiint fi le gan a bheith gompar clunne mar ru go napol tú géirí chlán ampar cadíad le na réna tá ógin go agus fé choní sus cricket. Ag fiú ag caiint air sin ag ar an tí bheile tá mis se éireach tá mé go amach le ban agus níorhaid lin páistí bégin. Ní ro mé riúla gurí páiste bégam well bíar bhí mé de mar dúirlam goróir páiste bégam agus níl ag déir daine sin lam. Nuair bhééis páistí agad agus nuair taú a bhhaí agus is le lorann siad leat ar nó gohil a acu agus marall go mé an méistrí so go cóhag sin agus níl leis ar ní fe an peach níl rud a bé gobraí. Tá mé si géirí hestreact mé bheith an mar níl si dí buna amach é sinna gart tá mé goil fréid a menopás go bé just buna amach é ach níl mé fiúil ar deanna gus níl si go é níl sé go se le nó thuí me se an bliintúhan le bhí mé ní sinne. No mé go má fi a éise chu fi seachtar ís brethlas a go miniu no me go bh nuair a héintí anna agus déirú seo síos agam ví agam ó rugga mé níl mé géir bhéh wathair níl mé géirí seán hí far bhí géistar a bhain seo coppla blianú hen agus bhí miní sinne na trotha le Dirk sé síar na nótaí níach seom no you've a few years left ní a couple of blame fag on it. You'll change your mind. You're good and healthy. You know, that's a jazz lad. Who did engine? We measure ray honey a woolly like the chaosa. Chaosa like I guess you ní bhéh sé shot. You to show magus ní bhéh sé pain were. The uterus doesn't feel pain. She was yours in. It was trailers in her. What do you say? Sinead, could you go wool to the ish Ella? She didn't go well like chuig bhliana got marmra, nor na hold dinner be a rare or be that. Oh, he've a gumper clunya, oh, gave paw suja, oh, he've could be just flag and shit. Neil McKinship. Neil me roll kinship. Well, Tadini the near cord and be caged arm and I share them off. Nah, well, that's a go bad baby good. Bidger Maria go made chimple harder. Chuig céad páistí tar mar fáte go boige, so níl seans níl amar beagam an chlán ampar go bé. Okay, so cad faoi, beidir gromid ceint fao rudí ceneal trom an sin, you know, na trom rudí. Cad faoi rudí ceneal corp, gruig agus crackan. Cad é grachas agad. What's your routine? Cur níl dú faoi gruig, cracking smudgy and there was going to your margin and mean to a current smudgy art and mean to a current and some the golden sunbeds na lappy what it be so made that as film some case no hey mono was you could just right no well the gra is caileach mas me sa cha you barlam sa fanax na PJs agus gan rudder be anu ach ma tower am golama just scoop like you know gland eye the gra nevium you know, make up the kinneal be orm when you rim me earacht bag or why leis an radio. Tá mé gabar slán tá grúig deant agam nniu agus tá mé gabar slán leis mar tá mé honnaí le a gearí bhfuil mar. sin deant ag dara mar sin bhil run na treibh seo agus bhí sér us a bhí daine garcorm go haisteach agus bin an rud a chorastú. Bhí daine garcorm le ar nós gur duine ifach mé. Agus but bhí sér us has sé go mar. Can you still an ceann sin bhí me mar an ggéinar bhín fi chuig run mé agus cai mé rá bhí sin blian uagneach. Bhí mé lár cethir London agus níor de bí géirí Lord London le who's your one over there scanroll so Níl grathir be agad mar sin a scúb de éagla Níl tá písa na cream agam a chur mórm just ar bhaith a moisturizer ach thug má wahar dú é mar bhí sé aber tá de golan éis bé seo ní cheanóhín sin riú so sin méid anamsa. Ní anam sa mórin a ceir ar adfeil nar seo an dach nádar ar mo chud scuige. A seo L'Oreal 4 through 5 is fury me. I am worth it. But me chur ar bhealach me las a mé. Bhí mi se an dach a chur mar chud scuige agus mé og dirty fair agus bhí mi sé gcónaí mí heasta fi sin agus bhí mé hart fe tríomhlíon téig nuair dúirt mo bhá mé lom.
Heiclaat dacha chuidir chud scríig, a heiclaat túners an séidirs eil agus tá mé a adfeil inis céó héasta agus a tamé mar ní fééis ag duinear bé an seo faoi séidirs an túners. Bhí mé se ar bhís nar tháinig mé an céadúí. Agus as sin amach is ban fin mé. Bras as til am héin, ní haiche mór an smúid seachas an amana bhí me garcar na mrá eile háartm agus rá ba chuirú níos mó dheanú ó híomh pásanta de mar tá cuma a bhhaid níos fearr ar na mrá seo. Ach ag an am céir dúirh sin lom féidir arhain sa teachtain a ceart máid sin agus mé i géirí bhíon chuig bommite eile a lí agam agus níl tam agam le rud bhí eile a dhéanú ar máidin. Seachas máidgurige agus máid fécle a scúbar agus is luair sin. Well, is é choú boncloch do héal ó híh de chuid cumatá do híd mars lein a ahanrad. agus céim céisgurt an míon níos mó crack agad mar ban fan? Bíon Nílumm sin adfeile agus mé ar. Bíon Heag an nóirtrí sin níos defnean é chlár Cad fuúta ífa cad é gráthe agad. Well, níl daharbí ar mo chud greige nó gaharbí mar sin ach Tá sam goman san chum crackan, well bhí mé bhád níos fearr ag tuairdair do mo chud crackan sul thosa mé an fá seo. Ní anam airad is ar an mé ra bheith nó buna mu just fad an sias a le héid sin sanna ché agus bunam solta sin cinnal mar féin chum agam fásta ach tí eile ní an mórm le mo chud greige just chum siiré de gra ceimna láhain ar obair daag mé mo greig sééis. Agus bhí coppla daine áí ar nós ba chuirta sin dhéanú a hanáin ó sin bháin níos fearr ach nó coppla fear a bhre sin lomman san café leid agus. Ó barlumsa ó chuirt grúige mar sin ífa ba ceart éis sí so go láthir. Dí gramar as cumlam just chum siir de gra. I gcóí bíon seodra deasart fásta. Is as trabán ífa beidir go bhil se bhabalta sin bhthú agus a maithíonn tú ag teacht an bhela ar fadú trabán a an maidin go dtí dura an bhfuil brúún a gomparáid leis na caiidaní dura mar tá a ginn tá caiidaní gara tá siad ceal inta tóca faoi ceal commas sacu a máthir wathí sibh sin si a riú le gola maith le gún out an ara an bhfuil an bhrú ort ceal a gáil don gra ceal cuma ar na caiidaní gara. Fiú dúach ag gemacht an seach, nuair bhí me se is tatha ó cethirdéig go dtí gur mí mé chun na hóscoil ag níéig ní ro tracks at bottoms agam. Mar ní chaithe tracks at bottoms rio tape méid an seach, so ní ru si agam agus an sin thu mé chun na hóscoile agus bhí daine just i caiithí gra rudí. Dine go ar hóscoil ag caiithí gansíthe agus tracks at bottoms agus mis go. Keep on watching occasion, like we should be glassing and then Hossie mission then Dwera Kelly kind of money shed August and Nish Buíochas le Gia is come alum ag nervy mission agus Magralin gol his swallow war a han sahern leis na Calini own skull agus be a hand in own skull on agus femage glasta no scrub but go amach mar like ni routine on gweked dinna hu agus nak routine glasta ag kinse eri hamak ta share nos catwalk show over again. Ginny kaid like spray hands, Greg janta no school she janta in Greg or smudgy ain't agus mahi magoni underdressed. Sínam gohfuil an caiidean aonanta ard. Is tá se ceal cos amháin is deach cos amháin amach ó híh a bheith mar ceal cailín gura Tá mó dhearfar athe có glamorous Tá rud a gromid go má fáinne béla ghlacann se trí lá a fáil ré. Be me se an raim muidir siúid nó caihí me sem manga heil deanta an sin tá ggóil hon an spré tanil agus ina dhé sin tá ggóil má chuid málaí eil deanta agus ahan rud an seoisiid agus is dóithe gur bhthaim san bhrú in amana ach an amnéil is mailam gohfuil an difer sin gohfuil just ceal gra cara a bhfuil cuma ceal prata orm agus in sinir tá me go an ardan tá prata a gléasa ach sinam táhrú inar ach sinam gohfuil sé aonanta mai fásta ó híh gan a bheith glaci san ámh an cuma, but mar dúirtí fan sin an féin chum. Ag tuairt éire de chéan ag gohfuil ceal más agad de chéan ní rahína má gan seo.
ní héimsa go dtína sioppaí gan pí bog dá her mo lepaí nóirí mar sin agus don chuide smó níl muid a gléú de fer. No. Tá muid tá bhd chodíine éire agus tédíine mai caiinna ggéir se gobbé ach den chuide smó tá muid a gléú dem ra eile. Ó tá. Náhfuil. Céad fa céad. Níl sé fáin mar iste go mé go bó fi forbe níl sé dit se le ní ro mix muoine ortan ar bhí mar chur seám agus nar tá me sé golda ba bhhailm sa bheith gléiste mar le banríon drag bhím sa gléisiú a daine ag cool an coolsta sin. So I can't fi sin anhfuil tá sé scrífa sí a go seo. Ag smuoine faoi léchra mór idir mrá agus beidir léchra mór na héan ar dúsbeir agus an sin is féidir é oscailte má go dtí rud idirnáisiúnta. An bhfuil léchar bí do chuid telaí nó léchar bí agus túag fás an nuas den ag an caiúil cabbé an seaan dainir bí amá. Lynette féamach dúsa gúnaí. Siad am gurú samagam sa radio agus na main ó ísínta ág agus ceap le mí a ggéiste le hí mar bhí radio a gúnaí ar siúil am cheach tá rud an cear le athir go gurn sé ahan eile radio ar siúil, but bhí si gúnaí an agus thóg si an ggéalaigh isteach an cinna loch fécna béla seo tríd an ceáil agus bhí an guk sin ag í có ben agus bríwer agus just a gcónaí just bhí mé géirí bheith cosal lehí so dá agus bhí an deis a go mobar lehí fása le couple bliana so agus is squad a ní but rinn si rud a gnéanta don géalaigh measam agus just a mé géirí bheith níos mó cos le daoine mar sin. Well ní mé gur bagaí an ar an BBC ach níl mór na mrá go burn sin so tá sé cinneal bhí si streic amach an aonar an sin tá go dar bhn tá a pí bug, but Mark was fiún seo a fiáil an bh rá be on the chlár. I don't think so. Ní hí mé. So sin rud gurú an obair le Janna aici hanan ceal sinné ach bhil daoine in sa coolra sa BBC Beiidir nach méhas aithne ag duine bí orthú sa coolra ag coolra ach tá sin ganas ar ruí but tíhíir so sílam ná sílam gohfuil glóir rán ó na hatna ar ibre me se lá mé firste tá mé ceintear na sníl an taithí go an seo nura le rudí tarlíonn seo ach sin an ghfuil ranchhaim rán nes an aibbetáin ag an brún siad na ra a drá léirehain í fér de léirethir mar sin caiidiríonnta caiinte agus leir le daine ar an gcuhan agus pásantá le daine ach tá níos móna sin a ggéis leis na ra a bhíon son. Cad fuúta mé léí síos agad? Coppla duine agus tu seo measar pásanta bhí mo bhhaí a gcónaí mar le agam mar dúirt siise agus muginnig fás san nuas. An rud is fearr Jake leat ó híomh tír gra na an stair agus teanga do hir híon ó ólam agus a thur hantásaí agus a rint le gach duine eile agus bhí an rud a bhí tíomhhir de G do chum glóridé agus anar an na hhéan, mu deanan tú sin bé tú gcónaí bhé an rud mai a dheanú gcónaí agad agus nuair bhí mé óg níoronnta míle sin ar thorabé ar gáine éagsúla ach in amana tíim goróin ceart éí. Lena chu sin bhí patúm mar cuasan béal doras agam agus mé óg tá a gach duine an seo i ggéis teachlam gur Emily de chud sin féin mhaach ag ag an náam céarna bhí meas an dún a gcónaí agam ar feat mar bhí síl cruaici ag tuairteara den na pastí ag obair agus í a bheith cinnte gurú gachrad mar is ceart sa bhaile agus John ag gáil thart ar an dún ag deanú a head sibra ag bhí siise a gcónaí struama agus gachrad deanta mars ceartéici agus sin na lécra. Siad a Jackar dúsa beidir ban a bhhain a fiú ach mu just ag smuoineann sin ag an deir seachne siad an ban a bhhain atá mar léach agam cara fad síl atágam gréinní gabhín. Si gcónaí glórach croga agus bhí si gcónaí agus tá go fáil
Bhí sé glóirt ag an dainir daise don ggéalscoil, bhí muidir ceir chuig blinas fícht an ggéalscoil sin ag deir sene. Agus just bhí sé glóirt, is bhí sé có nádartha có granhar agus láidir go fáil, agus bhil agad bhí gréan mar uachtarán ar Iontas na Maclaíon an ollscoil na Bhanúna agus thuí sé fríd ceal Jackran sin dearhain, bhí cé go hallglaí, bhí daine ag Jenny bagart se sahanna ar lína, bhí sé ufas ar fad ach go fáil tá sí croga in é sin le agus just tamíonnta brada lasí agus leí dúsa go fáil. An sin tú go mííon am níos másig mrá más mór na rádan mar bí Gnearna gréan daoine mí comparda mar gur ban ó cumas a láidirí sílam sin rud a hála le bheith anric. sin green fásta cad fuúta dara? Níl agam ní bhíon le léchra agam ach daine i ma héal a bhfuil gra agam dóibh agus a bhfuil mé géirí a bheith cosal lá ar bhealach bhil agad tá daine an agus go hairithe bula le daine am a chuideabar le chumé Mary an seofií agla agus in níos sin bhí rudí an dóid a ro Mary a garcar an saoil is i mé tu sé géirí bheith cosal sin, an dóid a bhí si an cinil dearchaí a bheith agad agus just bhí rudí an agus i mé brafrálam a bheith cosla Mary agus tá daine eile má bhean hain méh tá síise ar Uas agus siad am gohfuil cosal ina chéile ar bhealach go seaan sibh amach do gine agus a gcónaí tuairt airad in a daine hart oribh agus tá méh just a gcónaí ní hoci le hí golóirí do ginarbí agus feicim sin a Mary Fosta so sin na rudí tá bheith géirí a dhéanú just a bheith cosla daine hartarm. Well táart le hart ar an tabla seáis, so tá me sé géirí cean roiní agus a gcónaí bíam le well, na daine tá gobar le na daine tá hart an tabla seo tá grés in sin máthir má dhéar for rathe Arlene Foster, Margaret Thatcher, na country but má héal like bhí sean wathair agam agus is ceapan nó mínar a bhí mé aonanta óg ach ag an am sin just bhí cinneal like pí a bog drécht a súil sílam gur bhhar sí goú sé hart ar nóthe seach na mar sin agus nuair a gcónaí réiti muid le chéile ag thola mé sean scéaltaí fuú agus bhí mé le sin an áim sé bhí muidir gobar transcroil ar a bhainem an na Monarchan Lane the Shirt Factory agus run me se amachtar lei agus bhí sean wathair mochail cethir agus tuairt si chuann si a gimhne dú ar a seanmhathair agus tuairt si sin collet goes nó a seanmhathair ganna cé so an rud a hála leihí bhí si as ceneal teula ceneal ard nósas dothe bhí ceneal agad acu a chosí si siúil a maitha faras an lochsúil agus chutha maithas an teahí agus níró takeíocht ar bí an am sin ní bhir tú rudder bí ón réaltas ar chorabí so bhí si anna éar agus hit si an rá na bhí sé a cardúil le couplela for as America as ó Navy so bhí hart ar seachtar na hátar páistí aquí agus a lán dá heagsúils na páistí seo fásta agus ag an am sin níró sé sin rá cutanta agus chum maithla sin bhí sé i gcónaí ag gáil teach tavern na mélís agus dúirtar goró sé ábalta buidil is go bathá agus ní rós a go grú sé meisce níhhar me sin a dí sin ceanna bhhain agus am ar an urla ag an am sin bhí sé cutanta goró na mrá ar cool agus na fur ag an bar agus níor ghlaach sé le sin han sin so sí sé an mar agus is cean dúirt farlam mar a bhain cean am do amóhaid bhí sé ag gcónaí ag fáil si bar chuil glúisráthair agus í lééis agus neata pe sin rud bhí si có cenne glámas a an rud mar sin síl cruúa le saoí sin gan a fé chuirt amachchas an se níor lorda seola leat agus cumáile sin fur mar seanna ar blasnar bhí sé fi chuig so bhí an chláán ag í ina éar le pí a codú ó US Navy ach is mailam na léchra mar sin ar an trailblazers Díní nar ghlach leis be ceart go mé mráig Johnny seo be ceart go mé fer glaci sin so fear an airde go sin so sin cin duna le agus luí mé Arlene Foster an sin agus cé mé right like féin si dro ham but tá sé gúnaí gléiste go ceanta no it's mailam sílam go muid inta cruúir mra bhád níos cruúir mra le go Harry has na main agus tí níos an nuclear ach an nóbit agus an sin I but see her there haid tá siise ó rinne siise seo tá muid níos cruúa a mó muid níos cruúir a chéile Siadam go bhfuil níos cruúa oríon hain ach maihíam siadam go bhfuil muid takeil da chéile
bhealach go bhfuil maianan maihíam hain maianam mancog is siad mar cardide dearan lom ó ná bhí burtha Janam sa hain sin sin agus taken de cardide cén bag gonearna tí nó taken siad nach sin tú gonearna tí mancog. Sínam go bhfuil grúpa Inta leidir gin seo a cultúna an go háirthe sús in fig sé cosla in amna tá sé cosla fáine fí in sé cosla le fáine takeíocht agus cóirle ach móhíim sa sin tá ceadig fir taras a bheith go brn seo Tá fáilte róh á fá láthair níl mór an fur crothú hart an airgnim seo ach móhíim sa sin gohfuil muid comporta agus bí mu tuairtaíocht a clubóige fásta mar seo go bhfuil feban bí ag caiint sanna céal agus gan a bhéra siad Darháin má ná sin goé díhort agus féimmu takeíach mar sin. Céisbag cé a bhés mar uachtar an nó First Minister mai bra ar nói. Mar Georgie. Na dín cóil Mary? Níl is agam níl bar. Sí go métá sé do mai? Tá tú chom? gur míle me go ní ag dream le seoir churbí Ok, bí mu go fáin boss in dhé sin, but like fantasy cé bheits dunar bí like Sinead O'Connor na dín coil Fir si droch de héal ag ar fad ó hánig ar sláid amach bhí ahan den a rá tá blas ifasach na dín coil gotí gunnar tí flyer. Beo ar televis agus inis is brala han duna is brala han but bhfuil amsa go gonneanna mu níomhtíí ar atá sin beo agus bhíon ní se le rudí ar leis ó mar rudí gur chail tú do pás in gin sin paidir do ní an féidir le má pás dí le a hol nó mar rud gohil tú géirí fé idí bheith ar do glúne le aim na díine go bhéal. Níomh na díine dunar bí a bhés mar cenne le super duper ruachtar an na haan. Is mai lomsan na thutar an atágin foioi lethir na níl ménta polil mar danne so heaglat gohérád a ráitfuoi, but is mai lomsa Mary Lou agus Nicola Sturgeon bhí Nicola Sturgeon aonanta mai fé agus níl cin se fuí cin se faí well ní mar dearm ní éistem le hanod atá go ra, but just ó híh like an iwade agus an dóid go gurn si hín hontosaí is mai lomsa ban cinál díireach mar sin. Is maid am sa ban leidir fásteach ní gaiid bheith ag intú lechanú mar luúmé Arlene Foster tá muid cinneal ar lechanach de friúil a gan am céanana bí massa gom de mar sin. Cé bheits dúirt mé Sinead O'Connor. Rá conspaide fiidir? Féidir do déine airithe ach ag an am ceanna féad saoal intrachtar friúlagin an seáin in éire inhearan. De mé siogin. Bhis lem féidir Francis Black a dhéanú. Francis Black? Mar uachtar an mar rinn sé se lena bre is sanadúirí anéis agus tá saoal éintach meich bhí saoal éintach meich ag rifhi seo ag ceáil agus deanúan agus rudí dún cinnil sin. A rinn sé lena bre ar sáin iad siúd a bhfuil febanna mearslánte agus febanna ó híomh alcoholte. An méid i breta teanta ag ar na rudí sin. Féad sé ina uachtar an Thar bheith meich sílam. Sínam go mé go mé le ceanara an dóin a gin agus sínam de mé ceanara just sé an buáisteir an dóin sin Grace Jones. Ní ho le níos fearna sinna tá si ledger tá si an ceol agus chuirtí agla an dónar donna chuirstear chuirí le nó Grace chat Grace Jones. Tá Grace a gin seo, but níl méid Johnny níl mé Johnny an nasc sin idir an feirte goh. Tá mu cho a bhécrí ní an seo just buil am sa mí a buíhes a thuirt de achan danne a bhéon seo aniu. Buíhes de Raidió Fáilte de Donal an seo a bhéh coidú agus Conor a bhéh tuairt takeíochtúin an seo agus Grace Foster gur olhuí achanrad. Bhí muid a phlé na pratí chépog an sin ag caint faoi febanna na man ag caint faoi na rudí nach mí muid a caint faoi de gra. Tásúlagam ag gionn béidir go bhí blian. Fihe blian nach bhfuil an lá seo de dhíthing níos mó bidger. An bhfuil rudder bí go bhfuil dunar bí géir rá an pointse sin ó híomh ar na man bidger a gceann chuig bliana cinnáit a b ceart dúna bheith.
go bhfuil láí a gin an obair agus gur féidir den a bhéon ar choí ar fá. Last year rinne é Merlin am léna de láidir náisna amán last year. go brana Berlin a bhain hanan gearma an omlan a Berlin a bhain, so bugí mu le Berlin agus bé más í gin an sin. Bhíanaí na fur an obertíir fad ar an lá sin Sílam go sin jazz. Tá lá gin sin nó go man. Well gur mí maigeh ahanine an seo gur maigad dara, gur maigad Aoife, gur maigad Mary, gur maigad Sortha agus gur maigad haon cara agus mé cúsáasta gur mí maigeh bhigéistecht agus beúla ar an náisna amán sonna sásta go go léir.